Kama ko dah? Ah, musik dah, dah, dah. Tarang dah, dah. Ka Padang dah? Rencana yo dah. Ka Silayang bisa dah? Yo. Bara Silayang dah? Biaso 50 lah minta dah. Ndak kurang yo dah. Dari ma tadi ko? Dari Bukik dah. Tu kawan dah, di balakang tu. Iko di jalan naiak dia urang. Ndak tahu dah, tadi tapi dah supir yo. Dia sampai limo dah. Alah. Tahu dah undang-undang apa dah? Barang ko sana ko. Awak samo awak agak kama tujuan dah, dah? Mungka. Hah? Mungka. Mungka ko lamo dah. Cuma nak. Oi. Agiah satu dah. Bara urang dah? Wah, surang dah. Alun babini lai. Alun babini lai? Alun. Ayo, malang ni dah, ai. Wah, surang dah. Wah, surang bisa lah. Bisa, bisa dah. Rabah lah. Rabah. Rabah dah. Wele dah ko. Silayang lah. Film ko dah. Ma dah, cerita. Oh, ni bisa diputar dah. Ah, kalau murah nang ko dah. Baru muko ko. Kejadian muko ko. Manga-manga ko dah. Ma dah. Ma dah, le ma dah. Cengkeng bo dah. Ba jadi dah, bara Silayang dah. Ya, awak samo awak dah. Bara. Awak di Lapan Nuar dah, yo. Bara. Udah mati. Wah. Ayo, preman. Mungka. Hah? Mungka. Ah, ka Mungka. Yo. Ah, udah agiah 300, dah 200 yo. Oi, maha awak Silayang dah. Hah? Bato 200 Silayang dah. Ah, ciko dah turun. Yo. Ah, turun, turun lah dah, turun lah. Cari hotel lain. Bagabele dah ko 200 Silayang. Ah, kurang, kurang sini lah. Hah? Ah, ndak bisa dah, dah. Amuah dah rokok. Ah, tadi lah pamurah ati aku dah. Udah lah amuah, 3,5 dia dah. Kau dah turun dari siko ah. Ndak bisa sampai limo Silayang dah. Ah, ndak bisa doh. 200, 200 pai no. Kama 200 dah, mah. Mana oto awak ka situ dah, dah pikia lo. Sado ka dah pakuak ise ko dah. Idi pai ni ko dah. Ba jadi ko dah. Wala naiak dah. Itu ba lai. Minyak dah panuah aja lu ka. Ah, tigo kali minyak udah lai. Mati minyak udah habis tu dia, bana dia. Lado ka tarimo apo dah. Tekor bana. Oi. Jadi baa dah? Kurang lah, lamo dah. Ah, 5.000 se lah dah. Jadi ma dah? Urang maambiak minyak dah. Eh, agiah satu duo dah. Satu jadi dah. Ah, jadi nak baru dah. 150 lah dah, ibo lah. Satu isi urang. 50 lah, ibo lah. Ah, udah lah, murahan dah mahal lo. Ibo lah dah. Dah, dah, dah. Dah satu lah tu dah. Mana paralu mek piti tu dah. Baru ka Mungka tadi. Mungka, Mungka lah. Oh, iya. Ya, wah, Mungka ko dah. Oh, samo lah, oh, Seliki lah. Seliki. Seliki lah. Ah. Cuba dah lagi dah, dah. Ah, tu ado parak limau dah, wah. Eh, dari Silayang dah, dah. Ayo. Onde, onde. Siruang tu ampa se suo dah. Ah, jadi lah. Ya. Lagi 70-an tu dah. Ni tantu 70-an dah. Aku lah di ma dah. Tak tahu lah jalan tu, wah. Alam apa dah. Piladang malu ko dah. Mande, mande, jauah lai. Tu balakang travel lah, sasak muko dah. Wak ngajan sewa muko ah. Baa muko dah nampak siko dah. Hah? Muko dah udah itu saya dah. Sagan dah ya. Nama maha, nama masuak anda ko kano. Sama. Pungli, pungli ko dah. Pungli dah ko. Ndak bisa dah, dah. Walaupun dah ka dishub dah. Itulah paliang murah ongkoh itu dah. Dari 500 ka 100 awak tarimo, lah murah tu dah. Maleh lah, maleh lah dah. Kalau maleh ndak muah dah. Ah, 10 sajo dah. Sakik lah ati awak dengan ongkoh dah, maleh. Nyo tu 10 lai mau dibayar tu dah, maleh lah bisa dibayar dah. Sampiang bisa dah. Lapiah pinggang dah. Dah ci maleh dah. Dah ci maleh. Maleh ado dah. Lapiah, lapiah lah. Dah ci maleh, lapiah lah kuah. Live lah Facebook dah. Ada. Alah tu dah. Talangah tu dah. Alah tu dah. Ayah dah. Di Facebook main tu dah. Ada dah. Jangan berabah dah.